Wubake. Hindura uhinduke wubake. Hindura uhinduke wubake. Mugire mukurikirana ikiganiro cy'ingo n'imiryango mushikirizwa na Papa Bien-Aimé, inshuti y'imiryango, biciye ku nsamirizi y'ibyiza by'i Burundi, ikaba n'ibonesha kurikorera ku buhinga bwa none. Ndaramukije abakunzi b'insamirizi n'imboneshakure y'ivyiza vy'Uburundi. Je tuvugana ni Papa Bien-Aimé, papa de couple, ami de famille, inshuti y'imiryango. Ndi hano ndabashikirize ikiganiro c'ingo n'imiryango, hindura uhinduke wubake. Hindura ingendo, uhinduke ingeso, wubake urugo rw'ubwiza. Ku ruhara rw'umukenyezi mu nzira y'umusaraba. Burya abakenyezi bakoze ibikorwa bikomeye cyane kugira ngo Yesu ashike ku ntsinzi yiwe. Ni ibintu abantu benshi batazi. Nivyo abanditsi benshi batandika ko, mugabo iyo benshi bavuga inzira y'umusaraba bumva abantu bayigizemwo uruhara. Akenshi nivyo umukenyezi yamye akumirwa mu bintu byose. Mu bintu byose umukenyezi yamye atavugwa. Be mwari muzi yuko kuba umukenyezi adafise ijambo ntivyavuye ku Mana, bifise aho vyazananye. Niyo mpamvu uyu munsi nk'abantu twizera ijambo ry'Imana dukwiye kwirukana ikintu cyose kitava ku Mana, hanyuma tugahinduka, tugahindura, hanyuma tukubaka ingo z'ubwiza. Reka tuce tuvuga ibintu bitatu bigaragaza aho ugukumirwa kw'abakenyezi kwazananye. Kandi ivyo bintu byose igitangaje vyanditse muri Bibiliya. Hari ahantu hatatu tuza gusanga havuye ugukumirwa kw'abakenyezi, mugabo si ko Imana yabiremye, bifise aho vyazananye. Twagomba tubone ikintu ca mbere, aho tubona bwa mbere na mbere habaho umugabo kuganza umugore. Icya mbere twovuga ni icyaha. Igihe Imana yaremye umugore ikarema n'umugabo, icyaha kitaraza mu isi, umugabo ntiyaganza umugore n'umugore ntiyaganza umugabo. Mugabo ijambo ry'Imana rivuga hariya mu gitabo cy'Itanguriro, igice ni cya 3, umurongo wa 16. Adamu na Eva bahejeje kurya ca camwa. Kimwe mu majambo yabwiwe umugore, yabwiwe ati: "Wewe uzohorana inyota y'umugabo wawe," ngo kandi nawe azokuganza. Bisigura yuko Imana yabibwiye umugore, siyo yabishinze. Imana siyo yashinze umugabo kuganza umugore, mugabo yamenyesheje umugore inyuma yo gukora icaha ibizokurikira. Muvyumve neza, si Imana yabishizeho, mugabo ni icyaha cyabishizeho. Ni nka kujya k'umucamanza. Umucamanza iyo abwiye umusuma ati: "Wewe bivanye n'icaha wagiriwe cyo kwiba uzohanishwa igihano kingana uku," buryo umucamanza siwe abahanye umusuma, mugabo aba amumenyesheje ibizokurikira inyuma y'icyaha yakoze, y'ikosa yakoze. Rero n'Imana yabwiye umugore ati: "Umugabo wazokuganza." Mu yandi majambo, icaha mwakoze, ingaruka mbi zaco ni uko umugabo azoganza umugore. Ubwo ubwa mbere siko vyari biri. Ico ni cya mbere. Abantu benshi bakunda kuvuga yego umugore niwe yazanye icaha, mugabo akenshi usomye muri Bibiliya neza, ugasoma ibyanditse, uzosanga ahubwo umugabo niwe yazanye icaha, kuko niwe yahawe isezerano n'Imana, aho Imana yamubwiye ati: "Niwajya kuri iki camwa uzopfa nta kabuza." Imana yabibwiye umugabo. Niyo mpamvu tubona yuko umugore ahejeje kujya kijya camwa nta kintu na kimwe cyabaye ku isi. Umugu umugabo yagishize mu kanwa gusa, ako kanya nyene ngo bica bigaragara yuko bari gusa. Bisigura yuko umugabo niwe yacumuye ku Mana. Bibiliya ibivuga hose ngo Adamu wa mbere yazanye icyaha, Adamu wa kabiri azana ubugingo. Bavuga Adamu, ntibavuga Eva, ntibavuga Eva. Niyo mpamvu Imana yabivuze gutyo, ivuga ati: "Nubwo kubw'igikorwa mwakoze kibi kitanshimisha, ingaruka mbi nizi." Icya kabiri kitwereka aho umugabo kuganza umugore vyazananye ni ku bami. Murabona isi ifise ukuntu yubatse, kandi kuva isi ibaho hamye hariho abatware, abami, abantu bari hejuru y'abandi kandi bafise ijambo ku bantu benshi. Abo bantu ijambo ryose bavuze ryamye rihindura ubuzima bw'isi gushika n'uyu munsi. Niyo mpamvu uyu munsi hari ibintu tubayemwo, hari ibintu dukora mugabo tutazi iyo byazananye. Benshi rimwe na rimwe bakibaza ngo byavuye mu ijambo ry'Imana, mugabo atazi aho byazananye. Hari ibintu byashinzwe n'abantu, kandi apana abantu bubaha Imana. Aha rero twovuga ngo usomye nko mu gitabo ca Esiteri, urabona mu gice ca mbere uhereye ku murongo wa 11 gushika kwa 22, niho usoma inkuru y'umwami. Yari umwami ico gihe ca Esiteri, yari afise umugore yitwa Vashiti. Ico gihe uyu mwami yakora ibirori buri mwaka, ku mwaka yakora ibirori vyo kwerekana ububasha n'ubwiza bw'ubwami bwiwe. Uyu mwami yitwa Ahasuwerusi aca atumako umugore wiwe yitwa Vashiti, ati: "Muzane umugore wanje w'ubwiza, hanyuma ndamwerekana imbere y'abantu, abantu bose babone umugore wanje." Vashiti bamuhamagaye ati: "Itaba umwami akwerekana imbere yabo arongoye." Ikintu gitangaje kandi gikomeye nuko Vashiti yanse. Sinzi impamvu Vashiti yanse, Bibiliya ntacyo bivuga ko, muga Bibiliya ivuga gusa ko Vashiti yanse kwitaba umwami. Kumbure hari izindi mpamvu. Hajya umugore arinze ahitamwo kugarariza umugabo wiwe, burya haba hari ikindi kintu cinyegeje inyuma yabyo. Niho Vashiti yanse, umwami arashavura, aca ahamagara abahanuzi biwe bamwegereye cyane kandi bamenyereye ingene ibintu nk'ivyo bigenda. Niho ico gihe bamubwiye ati: "Mwami, mwami, iki gikorwa umugore wawe akoze ni igikorwa kidakoreka." Ati: "Ahubwo mu moko yose, mu gihugu cose, aho hose urongoye, iyi nkuru bakazoyumva ko umugore yanse kukwitaba, ati nta mugabo n'umwe azosubira kugira ijambo imbere y'umugore wiwe." Umwami aca yandika ikete, agikwiza mu moko yose, mu bihugu byose arongoye, avuga ati: "Umugabo niyiganze mu rugo rwiwe." Ayo n'amajambo yavuzwe n'umwami, kandi bica biba uko nyene, umugabo aca atangura kwiganza. Ndasubiyemo, ntivyavuye ku Mana, mugabo uko vyakwiye mu isi yose, uko vyakwiye mu bihugu byose, umugabo nyene yaciye aguma yiganza. Nagomba mvuge aka kantu: burya kwiganza mu rugo, umugabo yiganza mu rugo ntashobora kuganza urugo rwiwe, kuko kwiganza ni ukwiyobora, kwiganza ni ukwitwara we wenyene, kwirongora wenyene. Mugo umugabo aganza urugo rwiwe, aganza abo arongoye, abo atwaye, abo Imana yamuhaye, akabarongora neza. Rero uyu mwami yavuze ngo umugabo niyiganze mu rugo rwiwe. Ibyo bica byamamara isi yose aho umugabo yiganza, muga ntivyavuye ku Mana, byavuye ku bami. Ikindi kintu ca gatatu aho tubona isoko y'umugabo kuganza umugore wiwe, naho tubibona ku bantu, byavuye ku bantu. Burya abantu bafise ukuntu batahura ibintu nabi, bakaca babibaho nabi nyene. Usomye mu nkuru dusanga mu gitabo ca Luka igice c'9 uhereye ku murongo wa 10, igihe Yesu yagwijije udutsima dutanu n'udufi tubiri, niho tubona yuko Bibiliya ivuga ngo yagaburiye abantu 5000, ngo abagabo gusa 5000, ngo abagore n'abana batari. Uko guharura kw'Abayuda. Impamvu bataharura abagore n'abagabo, abantu benshi bibaza ngo nuko babakengera, nuko Imana yakengereye abagore n'abana. Oya, usomye mu gitabo cyo Guharura niho ubona yuko Imana igihe yabwiye Mosi ati: "Harura abantu", yamubwiye ikintu kimwe, atuharure abagabo kuva ku myaka 20 kuduga. Impamvu ni imwe, ngo bashoboye gutonda urugamba bakajya kurwana. Mwumve neza, Imana yabwiye Mosi aharure abagabo bashoboye gutonda urugamba, kuko muri icyo gihe cyabo abagore n'abana ntibajya mu rugamba. Ati: "Uharure abagabo bashoboye gutonda urugamba." Niko Imana yabwiye Mose. Hanyuma uko byagiye bibandanya mu Bayuda, baciye bagumana muri bo ati ko Imana itatumye Mose guharura abagore ngo nuko yabakengereye. Icyo ni ikinyoma atanahamwe cyanditswe, mugabo cyavuye uburyo abantu bagiye batahura ibintu, urunganwe rugenda ruha urundi, bituma abagore batagira ijambo mu Bayuda. Ivyo bica bikwiragira mu mahanga yose, mu bihugu byose. Mugabo siko Imana yabiremye. Imana yasabye ko badaharura abagore n'abana kuko badashoboye gutonda urugamba. Mugabo tuvyiyumvireho, hariyo abandi bantu b'igitsina gabo batigeze baharugwa. Abarewi ntibaharuwe kandi n'abagabo. Mbega abana bato b'imyaka 10 b'abahungu, mbega bo abagabo bari mu nzira? Mugabo abantu bagumanya ku kantu ko gukengera umukenyezi, bagumanya ako kantu ko gufata umukenyezi nk'aho Imana ntimuzi. Icyo ni ikinyoma kidafise ahantu namwe cyanditswe mu ijambo ry'Imana. Mugabo ukuri ni uko Imana ntiyigeze irema umugabo imutandukanije n'umugore imbere yayo. Bibiliya usomye kuva ku ntango gushika ku iherezo, ubona yuko Imana uko ibona umugabo niko ibona umugore. Paul yabyanditse neza, avuga ngo imbere y'Umwami wacu nta mugabo nta mugore, twese turabaraganwa na Kirisito. Uko Imana yakoresha umugore niko Imana yakoresha n'umugabo, kuko uko Imana ivuga umugabo niko ivuga n'umugore, uretse yuko ari ibyaremwe bibiri byoba bifite icyo bitandukaniye ko, ariko Imana umuntu wese imuha agaciro kamubereye. Tugomba tuvuge abakenyezi bagize uruhara mu bikorwa bya Yesu Kirisito. Tuvuge uruhara rw'umukenyezi mu bikorwa bya Yesu Kirisito. Yesu Kirisito afise icyamuzanye ku isi, afise uburyo yagikoze, hama afise n'uburyo yakirangije. Aho hose dukeneye kubona abakenyezi bagize uruhara rukomeye cyane muri icyo gikorwa cy'umusaraba, kuko abakenyezi, ndazi yuko mu mpera z'iki kiganiro uraza kumva neza ko iyo hataboneka umutima w'umukenyezi mu bikorwa bya Yesu, Yesu ntiyari koroherwa. Ibi ndabibabwiye nka Papa Bien-Aimé, inshuti y'imiryango. Ndavuga umukenyezi wa mbere umuntu wese yomwibaza, ni umukenyezi yitwa Mariya. Mariya ni umukenyezi udashobora kwirengagiza kuvuga igihe cyose uri kuvuga Yesu. Mariya ni umwe mu bakenyezi b'ibitangaza, mu bakenyezi b'intwari bemeye ubugombe bw'Imana batabagije impamvu, badasabye n'ivyemeza vyinshi, batagize n'amatohoza. Mariya impamvu yahiswemwo n'Imana, n'Imana ibizi. Mugabo uburyo yakiriye ubugombe bw'Imana, agatwara Umwami Yesu mu buryo budatahuritse, nawe ubwiwe adatahura, ico ni ikimenyetso kimugaragaza ko ubutware. Mariya mu bisanzwe, usomye neza igihe Imana yamuhisemwo, ivya Mariya vyavuzwe mu Itanguriro. Burya Mariya igihe yasaminda sico gihe yiyumviriweho, mugabo mu Itanguriro Adamu na Eva bagikora icyaha, umuntu agikora icyaha, Imana yabwiye inzoka ati: Mu ruvyaro rw'uyu mugore. Ndasubiyemwo aka kantu mukumve, ngo mu ruvyaro rw'uyu mugore, apana rw'uyu mugabo, kuko uyu mugabo impamvu Imana itamuvuze ko ni uko yamuhaye amasezerano, hanyuma arayarenga, ko yamubwiye ati: "Ntujye kuri iki camwa kuko uzopfa." Muga umugabo yarabirenze ko, kuko ku isi hari ivyaremwe bibiri vyonyene, umugore n'umugabo. Icaremwe ca mbere ari umugabo, ko yarenze ku vy'Imana yamubwiye, Imana icitanga isezerano rya kabiri. Mariya ni intwari, Mariya n'umukenyezi, umwe mu bakenyezi b'intwari ba mbere muri Bibiliya, kuko yemeye kubyara Umukiza kandi akemera ubugombe bw'Imana mu gihe adatahura ibyo ari byo. Mariya ni intwari, we n'umukenyezi wa mbere yabaye intwari mu gikorwa c'umusaraba. Biciye kuri we Yesu yaraducunguye, biciye kuri we yemeye ubugombe bw'Imana, uyu munsi turabidegembya. Mariya agumana iteka ryiwe nk'umukenyezi w'intwari muri Bibiliya, yashoboye kwemera ubugombe bw'Imana, aca budushikana ko twese. Reka tuvuge abandi bagore babaye intwari. Aba rero ni abantu batavugwa cyane muri Bibiliya, ni abantu nta na hamwe uzobasanga muri Bibiliya, mugabo ukutavugwa kwabo ntikwabujije ko igikorwa cyabo kiba igikorwa c'ubutwari. Nagomba mvuge cyane ku ntumwa 12 za Yesu. Muri zijya ntumwa 12, mwari muzi yuko atamuseribateri yarimwo? Nta museribateri yarimwo, bose bari abagabo, bari bafise imiryango, bari bafise abagore, bari bafise abana, bari bafise abo bavukana, abavyeyi, kandi abo bose bakora ijoro n'umurango kugira ngo bashobore kuronka ico baha umuryango wabo. Aha turashobora kuvuga nka Simoni Petero, murabona ko yaroba ijoro n'umurango agira ico aronka aha umuryango wiwe. Bari bafise imiryango, bari bafise abagore, bari bafise abana, bari bafise ubuzima nyene babayemwo nk'ubu twese tubayemwo mu miryango yacu. Mugabo ikintu gitangaje, Yesu acaza ati: "Wewe Simoni Petero, heba ivyo urimwo unkurikire, zokubwira umurovyi w'abantu." Nimwiyumviye umuntu afise umuryango, umuntu afise abana, hama mubwiye ngo: "Heba akazi kawe unkurikire, nzokugira umurovyi w'abantu." Aha umengo twoca twiyumvira aka kantu ati: "Mbega Yesu ntiyigeze agirira imbabazi abana ba Simoni Petero, ko azi neza ko aba bose babeshejweho nawe, hanyuma akaba amubwiye ati: 'Nkurikira'? Mbe yibaza ko bazobandanya babaho gute?" Ako kantu sinzi yuko mushobora kukiyumvira. Rero twumve yuko abagore 12 b'intumwa 12, aba bagore bashaka kubavuga ko ntibavugwa muri Bibiliya, nta n'umwe azi n'izina ry'umwe. Aba bagore n'abagore b'intwari. Hari abantu bazi ati: "Mbe ni kubera iki Yesu yahisemwo abagore, abagabo 12, atigeze ashyiramo umugore?" Impamvu Yesu atahisemwo abagore, yahisemwo abagabo gusa mu ntumwa ziwe 12, ni uko yari afitiye icyizere abagore basigaye mu ngo. Yesu arizeye ububasha n'ubushobozi yaremanye abagore, yuko umugore afise ububasha bwo kuguma akora ibikorwa by'urugo byose naho umugabo wiwe yoba atari hafi, kandi byose bikaguma bigenda neza, abana bakaguma biga, abana bakaguma baronse icyo bafungura mu gatondo, saa sita no mu ijoro, abana bakahabwa indero nziza bari kumwe n'umugore. Ariko Yesu we niyo mpamvu yahisemwo abagabo 12, kuko yari afitiye icyizere abagore 12 basigaye muri uyo muryango bavuyemo. Niyo mpamvu Yesu icyo kintu yagikoreye ko nk'Imana yabaremye kandi ibazi umwe wese ububasha bwiwe. N'ivyo ashoboye, n'abagabo barashoboye kubikora. Mugabo abagabo, tureke kubeshanya, abagabo bafise ikibazo cyo gutunganya ibikorwa by'urugo byose mu gihe atamugore arimwo. Ndiko ndabaha ukuri mutari muzi. Aba bagore 12 n'imiryango yabo n'abana babo, iyo baja kwitwarira Yesu, ivyo vyari ibintu vyumvikana. Nta mucamanza n'umwe n'uyu munsi atoca urwo rubanza nk'uko wewe uvyumva. Nuko Yesu yari gufatwa, agahanwa, hanyuma igikorwa ciwe co kuducungura kikaba gihereye ngaho. Mugabo aba bagore, nta hantu namwe tubona n'umugore n'umwe w'intumwa n'imwe yagiye kugora Yesu ngo kubera umugabo wiwe canke kubera ko atamuhaye akarasiyo. Nta n'umwe. Mugabo bose tubona yuko Yesu Kristo niwe wenyene yashoboye kubimenya nk'Imana, akamenya ubushobozi butekeye muri bajya bagore, akamenya yuko nubwo aba bagabo nobatwara nkamarana nabo imyaka 3, bakigura igikorwa cy'Imana, ubutumwa bwiza, aho basize abagore ndahafitiye icyizere ko atakibazo na kimwe kiriyo. Yesu yiyumviriye nk'Imana, andiko ndabaha ibyiyumviro by'Imana kubera aba bakenyezi bafatiye runini Yesu. Ni ikiganiro cy'ingo n'imiryango. Hindura, uhinduke, wubake, hanyuma umenye yuko umukenyezi wawe afise ububasha nyene wewe udafise. Reka tubandanye kandi dusozera ikiganiro cacu c'uyu munsi. Nagomba nsozere mvuga ati nk'uyu munsi uwonsubiza inyuma gato, akantiza barya abagore nka 12 b'intumwa 12, ndafise ibibazo nobabaza. Hari ikibazo ca mbere je nobabaza ati: mwavyakiriye gute mubonye abagabo banyu badatashe bakurikiye Yesu? Nimwiyumvire, ifata uri umugore, hanyuma umugabo wawe agiye ku kazi, hama ntatashe ngo yakurikiye umugabo yitwa Yesu. Hanyuma ukaca wicara, ugatekereza, ukabandanya ubuzima bwawe, ntuje no kugora uyo mugabo yitwa Yesu. Murumva ko aba bagore bihanganiye byinshi. Ikibazo cya kabiri nobabaza ati: gute mwatunganya ibikorwa by'urugo byose abagabo banyu badahari? Murumva ko aba bagore, aba bakenyezi, bari abantu bashoboye kubyitwaramo neza. Ahubwo hakwiye kwandikwa igitabo kivuga imiryango aba bakenyezi 12 b'intumwa 12. Ikindi cya gatatu nobabaza: mbega abana banyu bababajije ati mbega ba papa arihe ko tutamubona? Mbega mwabishura iki? Murumva ko aba bagore, aba bakenyezi ntibari borohewe, mugabo ibibazo byose barabikemuye batagiye kugora Yesu ahantu yibereye n'intumwa. Mwibuke yuko zijya ntumwa 12 zamukurikiye imyaka 3, hanyuma ntizagejeje ngaho, ahubwo zace zibandanya igikorwa c'ubutumwa bwiza gushika twese uyu munsi dushikiriwe. Mwumve yuko batasubiye kuboneka mu miryango yabo, ariko imiryango yabo iriho na bugingo n'ubu hari ababakomokako, kubera yuko hariho abakenyezi b'intwari bagumye mu ngo, bagafata ibikorwa by'urugo, hama bakareka abagabo babo baje kwitwararika iby'ubwami bw'Imana. Nihubahwe abakenyezi, nihubahwe intwari z'abakenyezi. Burya umugore w'ubwenge birivuga ngo yubaka urugo rwiwe. Ndazi yuko ibyo tuvuganye byose muri iki kiganiro hari icyo bihinduye mu buzima bwawe, hari icyo bizanye gishasha mu buzima bwawe. Nimba uri umugabo, hariho ukundi kuntu uciye ubona ibintu. Nimba uri umukenyezi, hari ukundi kuntu uciye ubona ububasha butekeye muri wewe. Nagomba nsozere iki kiganiro cacu uyu munsi, nkaba nshimiye cyane abantu badukurikiranye kuva ku ntango gushika kw'iherezo. Nkaba nshimiye abari kuri Facebook muvuga ama commentaires. Kandi musangize n'abandi iri jambo ngo ribashikire. Ubaze ikibazo cose ugomba canke ugire ico ubivuzeko. Abari kuri YouTube, ntimutinye kugira subscribe kugira ngo muzokwame mukurikirana ibiganiro vy'insamirizi ikaba n'imbonesha kure y'ivyiza vy'Uburundi. Hindura uhinduke wubake. Hindura uhinduke wubake. Hindura uhinduke wubake. Mwajije gukurikirana ikiganiro cy'ingo n'imiryango, mwariko mushikirizwa na Papa Bien-Aimé, inshuti y'imiryango, biciye ku nsamirizi y'ibyiza by'Uburundi ikaba n'imbonesha kure ikorera ku buhinga bwa none.